Bonjour à tous. Avant de partir la vidéo, je vais vous demander d'écouter attentivement les bruits que vous allez entendre. C'est dans le parc au bus, près de chez moi à Québec où je demeure. C'est que au départ, je vais vous faire un témoignage. J'ai souvent entendu des bruits dans la forêt quand je faisais du camping sauvage. J'ai 67 ans, j'en ai fait beaucoup dans ma vie. J'ai déjà entendu des bruits de ce genre-là, mais pas comme ça. C'est quand même assez différent. Je ne pense pas que c'est des grenouilles. Je ne pense pas que c'est des petits oiseaux non plus. D'après moi, c'est des insectes, mais c'est très, très intriguant. C'est le 22 mai dernier, 2023, que j'ai entendu ces bruits-là. Alors, je vais partir la vidéo et écouter attentivement. Merci de votre attention et de votre intérêt.